Kenavo Piouar et Heller Ober gant ar brezhoneg er stal Keremant et Brest. Evit esad buez ar brezhoneg ere, nous deus ran ober gant ar yez var ar pemdez, en eus ar gevredigez mignonet ar brezhoneg krouet un arload evit ar pel gomzer e zouk, ki nige devo emizeven ez officiel, met evit ar poen e mai no klas pam 1000 € evit pin vidika dans nos stil. Ar drezen menea me ma ur skipail dirortoz. Avet dastu meunta marrant o deus mignonet ar brezhoneg, savet un tol film farsus a war. Ar zenen diven, an el gwech. Ar bruderer a ziskoue mat pegen diez eo pa vez er brezhoneger nemet chen. Hag an eus tu ne tro c'hant ket, hag an eus tu dit kemer gant da gontel e barz ar pod, hag la katendro war bar. Ar pensead a eru barz ar mor hag a zo klask bouet pe gant eus naon, hag eru ar avar an drezen hag kaout ar atud war an drezen hag goulenn ar radeo peler kaout bara. Et Bara. Un bar Il n'y a pas de bistrot ici. Bara. Ne oa tchek gounit de getan, mes un diskoun ma zo bet kavet gant ar pensead. O va wez a he a oa o tibi ti marich lazoug a bugal vihan a tout. A ranz deus diskwelet a pel gomzer gant ar load stalpik bezedach. Hag a drugare da stalpik bezedach, on deuit a ben da gaout bara, in brezhoneg. Evit pred a bara, kit kantor var Stalpik bezedach. Stalpik bezedach. Ar lerien deus c'hoant bout eiz da un pij. Kanstal o deus laket o anno dija. Arc'he ma motraier film evit bruda a lerien stalpik bezedach, a vol lerien evit renabli tout an emregerechou a ra gant ar brezhoneg. Pe vichet dre gomz, dre skit, pe emregerechou a zouten ar brezhoneg. A gant raze servichou evit ar brezhonegerien hag ar brezhonegerezet, da gavout un artisan, ur preti, ar skoalad zelereze vamm, tro dro deo, quoi. Lancet evo an arload, war ar rouedad adalek an er a viz even e pad gwell broadel ar brezhoneg.